Tõnd tagsda yãmb pʋʋsem ne woto tõnd wẽnde wã tõnd kiba wakat pʋga d rũndã kiba wakat yaa kam pʋgdbã rɩyɛnã t'a wɩnã sogla sĩndame zĩigẽ gã soaba Baro Abdulay n paas dũni yit taoor soaba PDG Inusa rãmba ade rũndã kiba wã zuraado na n yɩ a wotone. Lagm n tar sul ninga sẽn zabda ne sɩbr kaoolg la bu-welgrb sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Collectif contre l'impunité et la stigmatisation. Bãmb sega ministr ninga sẽn geta kadengã yelle na yel n tɩ b yẽsd n taab sẽn kẽed ne yirgu yella tɩ mim tɩ yaa yʋʋm la wotone musiba sẽn zĩnd yirgu b ratame tɩ wʋm taab tõog n zĩndi tɩ sari tõog n zĩndi neb nins fãa gilli sẽn maan b kɛɛlem yirgu wɛɛngã wa d na n wata la taab n kẽng Assemblée nationale n tɩ wilg yãmb tɩ beene wã groupe parlementaire burkinilmã sega kiba kɩtbã na n kõ vẽenem la b wilg koɛɛ-koɛɛ bala tɩ sẽn kẽed ne vɔtã 2020 wã vɔta na n tõe wame ne a ka na n tõorã n bãng t'a na n tõorã koeesã na n wa tɩ lugi n tɩ yɩɩda tõnd kiba wã zurã na n yɩ wotone ka le ka na n taase la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yeelme pʋʋsmã tɩ d na n talla taab n kẽng ministɛr ninga sẽn geta kãdensã yelle tɩ wilg yãmb tɩ sullã b zabda ne sɩbgr kaalem la b welgr b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Collectif contre l'impunité et la stigmatisation wala yãmb sẽn na n gesã n tẽ taab tɩ yaa yʋʋm la wotone musiba sẽn zĩnd yirgu tɩ neb ka tɛka na n maan kɛɛl n beene dɩl sã ne sulla sẽn tɩg n seg ministr tɩ m yõsa wadg woto wã b wilgame tɩ bãmb daaba pipi yaa tɩ b reng n togse nebã sẽn maan sõ nebã sẽn maan kɛɛlmã yirgu wã b sõorã sẽn yaa to-toone la b ra tɩ bala koees nins sẽn lagm n zãgsdẽ wã bãmb tẽedame tɩ nebã sõore a yɩɩda wala nin-buiidã sẽn zãgsd koees nins bãmb b leb n wilgda koɛɛ-koɛɛ meng tɩ b ratame tɩ goos ne ra puka nin-sõngo n gese tɩ sari tõog n zĩnd neb nins fãa gill sẽn maan b kɛɛlem yirgu wɛɛngã wã b leb n datame tɩ b tẽeg n gese tɩ neb nins b sẽn põsba yirgu n zoe n kẽng zĩisã taab b sẽn boond tɩ déplacé rãmbã b tẽege tɩ b tara naongo n yɩɩd wala nebã taaba tɩ ba la b sʋkã wʋsg menga b zoe n kʋb lame sẽn na yɩl tɩ b ra wa tõoge n kõ kaseto nasaar dãmb boonda soab koɛɛ-koɛɛ tɩ témoignage buudu n kẽed ne neb ninsba sẽn yaa b sababo tɩ musiba na n tõoge n zĩnd wala yirgu yʋʋm la woto toone. Na tala taab kẽng Assemblée nationale n tɩ wilg yãmb tɩ beene wã groupe parlementaire boll kĩndlem bãmb sega kiba kɩtbã la b sẽn seg kiba kɩtbã b ralgame n na n kõ vẽenem bilfu pipi yaa président sẽn kõ Assemblée nationale sẽn zĩnd kʋdgo n da zẽk koees n wilge tɩ gebo wã yõ-koglg kaalmã sãn na n yɛɛ wotone vɔta yaa bũmb ka na n tõogẽ dɩl groupe parlementaire burkinilmã wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ wʋm taab n ka zĩndi neda moorẽ wã tɩ bala b ralg n yeela koɛɛ-koɛɛ bala tɩ sõmbame tɩ tõoge tɩ zaba buud toor-toorã yõ-koglgã buud toor-toorã a tõoge n tall pãnga tɩ vɔta tõog n yɩ Burkina Faso del sã n yaa ne groupe parlementaire burkinilmã bãmb wilgda koɛɛ-koɛɛ bala tɩ sã n yaa ne vote nins b sẽn wat ba présidentielle la législative sẽn wa 2020 wã a yaa bũmb sẽn tãs n zoe a ka bũmb n tõe n vaale ra ninga b sẽn yãk tɩ b na n maana lame wã b na n maana lame la sẽn sõm n tɩ yɩɩda bãmb me sẽn ket n got Burkina Faso rãmba la b got naabã wẽnde yaa tɩ d na n taab ne n doog molgo tɩ d zamana tõog n gãan baane t'a sãn tõog n gãan baane vɔta sã n na n maane a na n yɩ bũmbu sẽn na n tall wala yam leoogo baga soab sẽn gãta baa zug tɩ b sõnga ne laabã d na n babsa député maire Anatole Bunkungu tɩ b sẽn kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd conférence de presse yaa sẽn na n tõoge n tall koeesã tɩ ta yãmb presse journaliste rãmbã tɩ wuni wala Assemblée nationale la tʋʋmda sẽn sog wotone wã yãmb mim tɩ yaa deuxième session parlementaire yaa b sẽn boonda soab tɩ session budgétaire la a pʋgẽ d degsa lao-lao rãmb wʋsgo n wa n tɩ yɩ taabã yaa wat sẽn yet tɩ session budgétaire sẽn na n yãk moẽnna 2020 wã pʋgẽ wã tʋka tʋʋm yɩ wʋsgo yaa milliard dãmb ka tɛka la d tõog n na n kõ noore na yɩl n tɩ programme naaba programme ne gouvernement tʋʋma tõog n yɩ sõma. Miime tɩ yʋʋmdã pʋgẽ me d tẽngã talla zu-lees wʋsgo n kẽer ne wala tãnsoab-soodsã la ned fãa groupe parlementaire tẽegame n na n pʋʋs larmɛ wã la d pẽg nin-buiidã la d kosba wala tẽngã naab meng sẽn togse tɩ datame tɩ nin-buiidã me naag zabrẽ wã tɩ zabrã ka le yaa sodaas zabr bale, yaa Burkina zãnga atake Burkina bɛ rãmbã fãa segdame n sebg b sʋka tɩ ned fãa ninga bũmb bãmb me tõog tɩ kiba wa ta sécurité wa rãmba tɩ b tõog n sõng ne tẽngã koglgo. D fãa miime tɩ président de l'assemblée sẽn togsã yaa nebã fãa sẽn tar b tagsg pʋgẽ tɩ zaman sã n ka gẽ bãane yãmb ka tõe n gom vote rũnnã yaa wala tõnd conférence pʋgd sẽn togsã b sã n yet tɩ yãmb kẽng na-sũmbu n tɩg n tog tɩ programme yaa woto kẽnda na n yɩ yelle pa gũus mengã ka na n lebge donc y ka tõe n gom vote dãmb yell wakat kãngẽ la miime tɩ tõnd gouvernement et majorité wa ne opposition wã talla zĩndgu président Roch Marc Christian Kaboré meng sẽn kose tɩ groupe rãmbã zĩnd ne taaba n ges b na n maan to-to zĩ-kãngã d programme yɩɩ vẽenega d wilgame kã rãmbã fãa groupe rãmbã fãa wilgame tɩ yaa tɩlɛ tɩ d maan modgre gouvernement maan modgre tɩ vɔta tõog n tuni bõn dat yaa 2020 wã pʋgẽ tagsdame tɩ yaa tʋʋm kãng me na n yɩ y sã n le tẽrẽ tõnd groupe parlementaire a talla tigsg journée parlementaire dãmb bobo d position wã yɩ claire d maana recommandation rãmba n wilg tɩ datame tɩ gouvernement wã modge tɩ élection wã tõog n yɩ a bõn dat la d da yãk da bisg ye la yãmb sakra ne tõnd tɩ zaman sẽn ka gẽ bãane vote yaa zu-loɛɛga la zĩ-kãng ka polémique yaa tagsgo n na yɩ tɩ ned fãa kẽesa menga tɩ d modg tɩ zamana tõog n gãan bãane maada yẽ tõnd groupe parlementaire a position vɔta sõmbame n tenu 2020 wã pʋgẽ présidentielle ne législative. Ministère ninga sẽn geta me ba yele ministère de l'habitat bãmb t'a la b sɛ kãsengã b sẽn bõnd koɛ-koɛɛga tɩ ka sɛm a vuka yiib soaba sẽn na yɩl n ges b tʋʋmna alkal sẽn ta zĩig ninga t'a b pʋgdbã ree ne t'a wẽna na n gile lame taa tõndo. Sẽn kẽ ne goosnera ministɛr buud fãa sẽn maande sɛgsa yiibu yʋʋm pʋgẽ n na n maan gɛɛla b tʋʋmã wɛɛngẽ wã tɩ boond tɩ CASEM, conseil d'administration du secteur ministériel la ministère la ninga sẽn geta meebã yel-rãmba bãmb maana b yiib n sob CASEMã décembre kiuugrã sẽn 67 raare 2019 a yʋʋmde yaa Stanislas Gungunga n yɩ ministrã no-rɛɛsã. Tõnd yibeoogã tʋʋmdã yaa sẽn na n ges bõe n yɩ sõma tõnd tʋʋmdã 2019 wɛɛngẽ ministère de l'urbanisme et de l'habitat wã tʋma tʋʋm 11 décembre b maana nasadãmb tɩ salle polyvalente ro-bedre n tõe n kɩ tɩ ro-bedre n tõe tɩ neb wa sɛk taa beene n tʋm tʋʋma tõnd maana yaa gom tɩ place de la nation la tõnd kɩtame tɩ tẽn-kʋr kom-bibiisi wa tõn me roto yɛlme tõnd sõnga commune dãmbã tɩ b tõog malg b soaya b malga b soaya n sõnga commune kẽem me tɩ b maan wa tẽn-kʋrg rãmbã b paama roto b paama zag sẽn na n kõ nin-buiidã donc yaa yel buud toor-toore la tõnd maan 2019 tɩ d yetɩ d na n sɛga taab rũnnã n gese bũmb ninga sẽn yɩ sõma tɩ d gese le malg tɩ yɩ sõma wʋsgo 2020 wã b ninga n ka yɩ sõma b ninga yɩ kɛgre tɩ ges n rem-rem bãmb 2020 wã tɩ Burkina nin-buiidã tõog n paam nafa. B sẽn tar pʋlg ninsba la wotone. Tõnd gesame tɩ ministère sẽn n lugl hal depuis 2006 tõnd dag n tara sebre la wilg tõnd no-kẽnerã tɩ tõnd yetɩ tõnd na le malg n gesame parce que yaa yʋʋm piig la bũmb la woto tɩ tõnd ges n na le révise na le malg sebrã n ges tõnd no-kẽnd rãmbã sã mam masã parce que bãngame tɩ nin-buiidã raaba tedgame yãmb bãng tɩ insurrection maaname nin-buiidã raaba tedgame yaa tɩlɛ tɩ tõnd ges n maane n kɩ tɩ tõnd sẽn na n yaas yel ninsã wã. Tõog n kɩ tɩ nin-buiidã yel-malge la d kɩt tɩ ges tõnd la loi wame, la loi ninga sẽn bɩ ministère de l'Urbanisme, tõnd na n le gesa yẽnda me, parce que yẽnda me kaoosame. Donc yaa yel bãmb la tõnd na n maan 2020 wã, la tõnd na le tedga pãnga n kɩ tɩ logement sociaux rãmbã rotã nebã le tõeg n paame. Yaa yẽ ninga la tõnd na n kɩ tɩ neb sẽn yi kɛɛnga na wa sõng tõndo, promoteur international rãmbã na n sõng tõndo tɩ gese rota meebã kãngã tao-tao n yɩɩda. Aywa, dɩl masã na kẽnga sũur ninga sẽn geta gɛɛla yet tɩ boond koɛ-koɛ tɩ Conseil national de la statistique, tɩ yãmb tɩ bãmb talla b sɛk kasẽnga a yiib soab b sẽn boond tɩ deuxième session wã. Dɩ tɩ tẽ taab tɩ sã n tʋʋm no-kãngã ne b tʋʋmdã yaa b tõoge n maan wala gɛɛla n bãng nin-buiidã sõore, n bãng wala rab sõor, n bãng wala pagb sõor, n bãng kamb sõore, n na yɩl n tɩ wakat la wakat fãa tɩ b sãn na n tʋm tʋʋmdẽ, yaa log tɩ rɩɩl la b na n me bɩ yaa sol la b na n maane, tɩ sẽn wa yaa soab la b na n maan fãa gilli, bɩ b tõog n bãng nebã sõore, ya wall n tõog n maan tʋʋmdã tɩ tab fãa gilli n kẽed nin-buiidã laafɩ me wɛɛngẽ fãa ket yaa gom yɛnga. B sã n bãng nebã sõore, tʋʋmdã fãa gill lebgda faaga. Dẽ yaa b sɛka a yiib soaba Conseil national de la statistique sẽn maane tɩ tõnd tʋmd n tasa tõog zĩnd beene n taasa tõndo nan bab sab ned a yembre. Aywa, tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩd wotone. Rũndã yaa tõnd n boond tɩ seg taaba bãmb boond tɩ Conseil national de la statistique, seg taaba yiib n soaba yʋʋmdã pʋgã la woto. Le paas yɛsa, tõnd na n naaga ne seg ta-kãngã maan bãmb boond tɩ Journée africaine de la statistique, a tɩ tɩ yaa daar n yãkɛ sẽn na n tẽeg en tout cas nebã fãa tɩ bãmb boond tɩ statistique a yaa bũmb n tar yõodo a ne tõnd tẽngã Afrique tẽnsã pʋga. Tõnd tõe n wilgi nebã bãng tao-tao yaa nin-buiidã sõdga wa nin-buiidã sõdga bãmb boond tɩ recensement général de la population sẽn maan masã. A yaa bũmbo sẽn kɩt tɩ d gofrnemã a ne nebã fãa ne neb nins sẽn tʋmd n na sõng population wã pa na bãng tõnd tẽngã nebã wãna, pagba yaa b wãna, rapa yaa b wãna, kõmba yaa b wãna. Donc yel-kãensã a sõngd wa na bãng wa tõnd sã na n me karem-doogo, yaa nebã wãna n be tẽngã pʋga n tõe n kẽ karem-doodã pʋga. Est ce que karem-doodã tõnd na n me wã a sɛkame? Est ce que a zemsa ne neba nins n be tẽngã pʋga? Tõnd sã n na n be me wã log tɩ rɩɩre, tõnd sẽn man bãngẽ pagba wãna, rapa wãna n be tẽngã pʋga n tõe, ou bien pagba wãna n be tẽngã pʋga n dat n tõe n doge, ou bien kõmba wãna n na tõog n paam n bãngẽ sẽn na n maan log tɩ rɩɩ tɩ na zems ne population dat bũmb ninga. Donc ra tɩ tʋmd buud fãa fo na n tʋme bio statistique a yaa bũmb sẽn yaa n sõngde fo na tõog n paam n bãng planifie fo sẽn maan bũmb ninga t'a zems ne nebã raabã. Tõnd deuxième session, tõnd na n ges bũmb ninga yaa tõnd boond tɩ rapport provisoire, ra tɩ schéma directeur de la statistique sẽn sig 2016 na n tã mosã yʋʋmã tãabã pʋga, yaa bõe n maane, bõe la tõnd n tõog n maan sõma, bõe la tõnd tõog pa tõog n maan sõma. Donc yʋʋmã tãabã pʋga yɛla wʋsg maaname, enquête rãmba maaname, bãmb boond tɩ annuaire namba, annuaire statistique namba, a ne sɛba wʋsg gʋlsa. Donc statistique a paama pãngã wʋsgo, la yɛl taab me n be sẽn tõnd n pa tõog n maane, ou bien d maanem tɩ pa zemse. Donc tɩ rat n zems n sõs ne taaba n bãng sẽn maan tɩ zems la sẽn pa zemse, la d mang wãn tɩ la tõnd sõma n maane tɩ yɛla yɩ sõma yʋʋmã sẽn wata. D na n tala tab masã kẽng Gine Biso n tɩ wilgame tɩ beene wã naamã vɔta sẽn na n maana wilgda koɛɛ-koɛɛba tɩ tʋʋmdã sẽn sa woto wã. Yãmb get ned ninga wa yaa naam kɩt parti politique na-baooda yʋʋra la Omar Sisoko. Nin-kãngã n soab kelmame tɩ b zoe n wa tɩ b na b zãmb b lame n tɩ peele wilgda koɛɛ-koɛɛba la tɩ sã ne seni wã sul ninga sẽn geta vɔta yɛl beene wã sul kãnga b teelga na-baood ninga yʋʋr b sẽn boond t'a Domingo wã. Dẽn yɩ-yɩla a woto tʋgne tɩ neda na n zã koɛɛse n wilge Guinée Bissau nin-buiidã fãa gilli. Rɩlame tɩ tẽeg taab tɩ sẽn kẽed ne pipi gilg n segb sẽn boond tɩ premier tourã wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ nin-buiidã yiib zemsame. Bala domengo neb koabg sʋka, neb koabg pʋgẽ yaa neb 40 n vot bãmba, a sã yaa ne Omar Sissoko neb koabg pʋgẽ yaa neb 69 la sẽn tõng bãmb poorẽ wã. Kala tõnd na n yalse tõnd pʋʋsda yãmb bark kʋsgo tɩ beo zaabre kam pʋgdba Sandrine Zugri na n dee tʋʋmdã yʋʋmdã pʋgẽ. D pʋʋsd la bark kʋsgo sẽn be ne tõndo. D na n gosa Wẽnd tɩ Wẽnnaam gãlgd zamaana bãane tɩ d ket n be ne taaba. Wẽnd na kõd vẽen ne laafɩ la sũ-noogo.